gente del canal. Hoy les traigo un nuevo video y esta vez con cómo jugar Mario Bros en Android. Lo que necesitaremos será el emulador de DraStic y un navegador de archivos y un archivo que les dejaré en la descripción. Como primer paso será instalar el navegador DraStic y luego el Explorer. Entonces tendrán que descargar un archivo RAR, los dejaré en la descripción de New Super Mario Bros. No lo toquen, solo déjenlo así. Entonces una vez va DraStic, esperamos a que cargue. A ustedes les aparecería Load New Game y instantáneamente les aparecería el juego de primera opción. Lo apachan y podrán jugar. Como verán, la jugabilidad es muy fácil. Tiene buenos controles, responde muy rápido. Y podrán disfrutar buenas tardes jugando Mario Bros. En Android. Bueno, si el video les ha gustado, por favor darle like, suscribirse, compartirlo con sus amigos y comentar. Gracias, soy Wolf y hasta la próxima.